Tini norok thani swkang sai khna thani mwkhanaka je chini Tipra Motha norok bono mone ta khaidi, o CPM, Congress, BJP hai party obo. Mo wngkha kaisa movement si. Tipra Motha kaisa movement si. Chini dophani hamkraini bagwi chini dopha juge juge chwng buibai satok pitok khaijagwi tongmani. Amoni hoite mukti manani bagwi se chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya Bahadurni netritwe o Tipra Motha khaijakmani karon. Tini kwbangma borokrok o Tipra Mothani mungwi kwbangma lama lama Facebook, social media khulok kaino tini kwbangma borok comment khai. Tamo comment khai? O thansa, thansa mani baksa khanai manliya phu. Baksa chini dophani bisingo tongo. Age jokhon Bharat sadhinota labh khai phuru bo haino British rok bai jokhon Bharatni borok fight khai tong phuru bo haino kisa percentage tongo. O Bharatni borokno support khaiyawi British rokno support khai tongo, o Ingresh rokno support khai tongo. Chini dopha bo amhai tongo borok. Dopha jotono tabuk thansani mari o phaiwi, joto thansa wngwi tongmani jorao masa musu biyang jani muikhungo perma hai khaiwi, o Facebook rogo phaiwi, Hindi ordek, Bangla ordek khe chao se khe sai tong phaio. Tamo se saiman? ये तिपरा मोथा भी पहला जैसा, बीजेपी जैसा, कांग्रेस जैसा बहुत सालों से जो चल रहा है, ऐसा ही है। वो सब अपने अपने जेब भरने के लिए इलेक्शन में लड़ते हैं, चुनाव में लड़ते हैं। Ang nono sao. A borok chini takhukno bui khe suya chini borokno biyang social media phai tang tong hai ta. Acha bini tamo okat tong? Chini bubagra hai borokno, chini Maharaja Pradyut Kishore Manikya hai borokno, bo bini jeb, bo ki o jaga o rang nangna phaina? Koti koti taka rang khoros khaiwi norokni bwskango nukna thangnai election bahai khe lorai khaikha. Tabo Tipra hani, Tiprasa rok theke suru khaiwi, Tiprasa rok bachiridi. O phatar hani phainai wansa rok bujo se, chini bubagrani thani phaiwi tam sapai, bwsa kainani, yang biyang bin nong borok hamya phu hwnwi bubagrani thani rang na phai tongo. Chini bubagra hai aswk borok kaham, maya gwnang, borokno chubanani se, am hai borok sai tongo, apna jeb bharne ke liye wo yahan pe aaye hain. Bini tamo okat tong sala? Sei nuyungma, Rajbari hai kotorma, nokni malik, koti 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 taka, chini bubagra. Bono sini mokti blame khai tongnai hai da. Sala norok, norok gosi de mano? Tini hamya saya hwnphano ma sao. O am hai kisu percentage tongmani borokni bagwi ma sao chwng tini. Election ni swkang khe tamo bubagrano ADC ni administration swnamnai phu. Ha? Bubagrano administration swnamnai, bubagrano CM swnamnai hinwi ekdom excited wngwi tongna chana rwngya khai haino andolon khai phu. Ulo khai jokhon election phai phuru hwnkha khe seat je bo sanmanswk manliya. Aphuru khe bo ongkhari tang phaikha. Norok kaham khe sino ang bumung saya phano. Norok kaham khe sino. Tamsa bubagra se naki Patal Kanya Jamatia no dukari phu. Bubagra se Patal Kanya Jamatia no dukari phu. Jephuru bubagra last murti bo kok sai tongo. Phaidi chwng de gonotontro phaiwi, chwng thansa khaiwi movement ma khainai, thansa khaiwi chwng election fight ma khainai. Tamni bagwi election fight ma khainai hwnkhe, sei je national party rok, sei chini regional party rokno Tiprasa no belai kwlai khe nungmani bagwi chwng thansa khaiwi chwng vote ma bachana hinwi Maharaja proposal rikha. Gose ka bobo. Gose oino pasta seat rikha borokno. Nini Ganganagar rikha, Ompinagar rikha. O chini takhuk Diyan bachamani, Demsora, Kolsora rikha. Pasta seat rikha borokno. Last o pasta bai sontush tongjakya, tai pasta sana phai. Aphuru khe Maharaj saka, jotono chwng leader naiwi jotono thik khai paikha, nwng bo gosidi patal hinwi bono request khaisokha, koisokha.